Wie lange ist es her, dass Gargarenses Armee diese Stelle passiert hat? Nicht lange, ein paar Tage vielleicht. Sie zogen in die Berge im Norden und begannen, Wälle und Befestigungen zu errichten. Dann liegt dort der Eingang zur Unterwelt. Er ist bereits bis zum Tor vorgedrungen. Wenn er das Tor öffnet, dann ist euer Ragnarök gekommen. Wir müssen ihn aufhalten. Etemus. Zombie. Jervil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil, satt. Ég vil, maður. Skip hann. Skip hann. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Já. Skip hann. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Etimus. Magulari. Prosesse. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. In wedge. Atrás. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Nestu, kalós. Við erum angegriffen. Tilbúin. Atrás. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Sækir fram. In wedge. Act you. Skipan. Fram. Já, atrás. Prosesse. Ísvolík. Já, atrás. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan.
Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Gerið. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Já. Timbursveit. Já, veiðimaður. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Já, timbursveit. Skipa. Timbursveit. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin, tilbúin. Veiðimaður. Hver er veiðimaður? Skipa. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin, tilbúin. Sækið fram. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Samvil. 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 Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Samvil. Samvil. Já. Já. Nei. Malist. Es volume. Volume. Tilbúin. Jörfiel. Ein Held ist gefallen. Jörfiel. Schweige. Jörfiel. Jörfiel. Tilbúin. Hart raus. Skipan. Tilbúin. Já. Timbursveit. Já. Jörfiel. Jörfiel. In wedge. Samvikt. Tilbúin. Ég tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ein Held ist gefallen. Ist gefallen. Skipan. Raus. Skipan. Ad raus. Wer ist da? Tilbúin. Ad raus. Timbursveit. Skipan. Skipan. Som ég vil. Já. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já, að rás. Ég vil. Já. Prosesse? Nei. Nei. Mali, mali. Volum. Tilbú. Ég vil. Já. Já, tilbúin. Et esto. Prosesse? Nei. Esto, esto. Já, something. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Etimus. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Satt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbú. Atrá. Satt. Fyrir þar. Angriff aus Richtung Westen. Skip til orustu slag. Skip til orustu slag. Atrá. Et is salos. Et is volí.
Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. Skipan. Fyrir til orustu slag. Leysi. Enn. Manninni. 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 Tilbúinn. Skipan. Rá. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúinn. Já, já, já. Samþykkt. Hver er þar? Atrá. Til orustu slag. Já, ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúinn. Til orustu slag. Fyrir til orustu slag. Atrás. Eskalós. Fyrir það. Eskalós. Tilbúinn. Atrás. Tilbúinn. Satt. Timbursu. Já. Skipan. Já. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég já. Vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Prosesse. Nei, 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 nei. Tilbúinn. Já, já, vel. Já. Etnum. Vúsum. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Tilbúinn. Já. Etnum. Tilbúinn. Eti Kalos, tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Prostegma. Prosesse. Isvoli. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er samþykkt? Tilbúinn. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Já, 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 ég vil, já. Prostegma, esso. Mælsta. Skipa. Já, já. En vúl. Ísvoli. Já, samþykkt. Hver er það? Hver er það? Skipa? Tilbúinn. Samþykkt. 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 Skipa? Skipa? Satt. Ég við. Já. Samþykkt. Já, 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 samþykkt, já. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbú. Tilbú. Samþykkt, samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipi. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Tilbú. Til orustu slag. Hver er það? Hver er það? Satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Veiði maður. Tilbú. Til orustu slag.
Fyrir það. Satt. Satt. Já. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin? Hver er þar? Skipan tilbúin. Samþykkt. Samþykkt? Já. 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 Hver er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Timbursveit. Já, já, ég vil. Já, já, samþykkt. Já, já, ég vil. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbú. Já. Já. In wait. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. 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 Já. Satt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Til orrustuslag. In wait. Já. Já. Tilbú. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. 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 Skipper, wer will? Gagarenses hat Wälle errichtet, um alle Zugänge zu diesen Bergen zu blockieren. Ja. Samþykkt. Ja. Til orrustuslag. Orrustuslag. Raus. Et es sagen los. Skipper? Tilbúin? Já, ég vil. Satt. Já, ég vil. Satt. Já. Samþykkt. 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 Grjóð. Já, já.
Já. Innveit gerig. Hver það? Samþykk. Samþykk. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já, til ræður. Já, samþykkt. Já. Es man hún. Skipan. Hver þar? Já. Ein held ist gefallen. Já, samvik, samvik, ég vil. Að rás. Að rás. Sjálf og ég fór líf. Hver þar? Ein held ist gefallen. Ein held ist gefallen. Ein Held ist gefallen. Skipper, ein Held ist gefallen. Raus, den Orsteschlag. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Skipan? Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. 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 Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Já, samþykkt. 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 Já, já, samþykkt. Ég vil. Hver já, samþykkt. Satt. Fjósamaður. Já, fjósamaður. Tilbúinn. Something. Something.
Hver þar? Ein Held ist gefallen. Skipper! Skipper! Auf raus! Auf raus! Prozess! Skipper! Jau! Jau! Skipper! Skipper! Tilbúin! Jau! Jau! Tilbúin! Fjósamaður! Hver fjósamaður? Já! Satt! Já! Satt! Fjósamaður! Já! Hver það? Tilbúin! Sækið fram! Skipper! Já! Sækið fram! Tilbúin! Hver þar? Fjósamaður. Skipper. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Já? Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já, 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 já. Hver það? Sam, ég vil, sam, sam, ég vil. Tilbúin, sam, ég vil, sam, sam. Tilbúin, já. Hver það? Grjótsveig. Tilbúin, sam, já, grjótsveig. Já, sam.